Gambir Singh Maharaj na nongga kiba numit asimaktada sahi ani da ngairiba mazai bungo Chandrakriti bo mapabungi mahut sinduna maitai leibak ki ningthau haplaga Narasinghana Jubaraj amasung maga pokminnaba manau nupa Devendra Singh na senapati oiduna leibak ngakhi angang oina ningthau we haiduna ningthem pisak haina thangnakhi Gambir Singh Maharaj ki matamda Jubaraj oiramba manau nupa Jaivir khongsang mana ningthau sembagi lan horakpa yai chingnabadagi Captain Pemberton Sahebna Jaivir bo mayang leibak ta puduna chatki Chandrakriti na ningthau oiba chahi ama pharakpagi nungaiba phongdokpa oina Merathagi nipani panba sagol sen numitta Chandra Nadi Turengi irongda ising thingattuna chauhallaga Kalidaman lela sanakhi Maduda praja miyamna harauna kumai yengnakhi Chahi aduda Lavena Chandragi macha sana tareng khomba manau ke kru taba thogai ngamba ahumna kasardagi sifai chamaga kunthra puraga maitai leibakta ningthau oigadabagi lan lakle pau tabada Narasimha Jubaraj na konsaba major khunbong major aniga loinana lanmi chamnga puduna lan ngak palakpada maklangda thengnaduna akanba lan soknaram Thauna phaba landa hi singlaba maitai lanmina sana tarang khomba manau ke kru taba sifai chamaga loinana phare sifai kunna mathwai thare thaugai ngambari lanphamdagi nanthoptuna mayang leibak tana chenkhibabu tanaraga lamkhangda phaduna purai sana tarang khomba manau ke kru taba machin manau di maitai sifai thaduna Vrindavan tana thindok hankhi mafam maduda matam khara leiramlaga sikhi thaugai ngambari ningthau sembagi dandi oina thangada loi thakhi Narasimha Jubaraj na maklangda sana tareng khombaga lan soknaringai matam asimaktada lamlen nungoi bidagi kaijau ama thoraktuna leirabada kai kibadagi mi amatta mapal thoknaba ngamdre kai adu halasi khanaraduna miyamna kaibal saduna koisallingaida kaijau adu kaibal manungda nathuptuna leikibana kaijau thiba phangdrabada miyam thawai wanare matam masida Nepra Subedarna Yengkhoiba Subedarda Aikoi ani Kaibalda changlaga nakal anidagi kai tansilaga phaminasi haibabu Yengkhoibana yadre Nepra Subedar nahak nathauna phaba saduna kaibanda changjaruno nathuptuna leikraba kaibu phanaba thorang labade nathuai mangduna tokchani haina Yengkhoibana karem nabire akiba leitana Thauna phaba Neprana makutta thangsang pairaga kaibal manungda changkhiduna mai thaduna kaijaudo sathaurakle mai maisa phangbada sarot habung maraktana thuptuna leiramba kai khangba ngamdraduna Nepragi mangda songthorakle Thauna pharaba Neprana makutsu thangsang kudum chetna pairaga nongthang kuppagum haiduna kaibu ngauhallaga kaigi makhong mari kakthale kaijaudo hatoklaga Maharaj Chandrakriti da katle madu ubada ningthem pokpi mama sija kumudini maharani na peladuna masagi manai athobani singthabada matik chai ngasidagi major phangjaro haina phamthol hapire Chandrakriti na angang oina ningthau oiba sida ningthau khubam kalakpa kasada leiba ningthau masa singado mapuk ning khoirangle Kristapta lising amaga chanipan ni fumathoi kalengi kunhumdoi ni pan basagol sen numita sanatri Bhuvan Singh Manau Ram Singh anina lo sing laga ahing da lona landarak tuna konung changlak top karota ahing yarek lewa Narasimha Jubaraj na songthorak tuna masil Manau galamba pabada Narasimha gi makhutta Tribhuvan Manau Ram Singh lanmi taraga loina na sire pawasi tabada Tungda lanjang lakpa sana sajau bade maitai leibak thadoklaga ahingda kasar tana chenkhi landa phahuba lan mi sing jail da thamkhi Mazai bungo Chandrakriti ningthem pisak Maharaj na angang oibana
Narsingha Jobaraj ki yaka matungina lebaki angam mathau phamnaiba singna wayel thaudarakpa manai masal pumnamak Jobaraj Narsingha yana bahonabada magi michang ngakta ngaiselakpa sida Kumudini Maharani ningba kairami angang wariba machagi mawa mapau satrabasu ningthem pokpi mama Maharani na machagi mahut sinduna wayel supli pairaga maning makha tamna hayo humna paning badu yaraktrabada mathwai nungaitre hobam chanu tiklai lokpina mabungo Narsingha Jobaraj na ningthaugi mahut sinduna leipak ngakli haibagi matagum tauningbata tauba ngangningba ngangba lepaki wayel thauda fawbada magi mawa mapau chalakpado ubada kalak khamban chawbi nupi oibigi thamoinina Kumudini Maharani do mathwai sok na nungai khidre tumba chaba khangdre asumna mawa mapau chatana thamoi sokna mikha thana leigidabagi sarukpade ngamle lebaki wayel supli pairage ngamdaba thokle maitai leibak thadoktuna mirai pakta macha chawba ngaiduna leirurage mapukningda chap yungna lepladuna magi miyoiba siba phawba mamai leiroidaba matik mathauna leiba pausol Balaram na chingba lona wa tanaba horakle asumna tanaraga magi michang oiba yaba mathauna leiba miyoi kaya lona khomba horakle aronba pausi phangbada matam chaba yengliba ningthau khubam mihauba Narsingha ga mama tinadaba manau Devendrana nongma Maharani ki sangaida laklaga lona wa tanaba horakle Maharani winingbana achauram karabi matai maliklai lokpina mabungo Narsingha bu ningthau ehanningbadagi manai singalautu naraga najai bungo Chandrakriti asi lona hatkhiba yai aduna najai bungo na yekna tingkhang leitana ningthau ehange khallabade yabung Narsingha bu lona hatnaba sarau sinbiyo masi haina insilami mana Maharani de insillebagi maramde lautunaba sida mai paktuna karigumba Narsingha bu halabade magna irai laina Chandrakriti bu halaga ningthau oiba ngamgane karigumba lautunaba sida soiragana Maharani amadi majai bungo Chandrakriti ani bu mirai pakta loi thakigane mayambung Narsingha na ningthau oirabadi mana soidana Jobaraj oigane Narsingha na thukrabada mana irai laina maitai ningthau khubam phangane masagi oijaba kanabadu mabukningda phajinduna thamlaga mapan thongda Chandrakriti bu nungsiba usinnariba Devendragi chiron wahido tabada thajaraduna Maharani Kumudini na mathauna leiba kana kanano Narsingha bu hatpa ngamgadaba hanglakle ningthemsa mantri mayum kunjara sanagi machanupa Navin Singh haibasi Maharaj Gambir Singh gi haktakta phamnaiba mathauna leiba ningthem chane ananta sai gi dharane karisu leitaba wahodagi Narsingha na mabu phamdagi lauthoklaga yolhingna punduna kaisum sangda bandi thamke thodok adudagi Navin Singh na mathwai sokna nungai taduna Narsingha bu hatkani wasakhe mathauna leiba ningthemsa Navin Singh bu phajin biraga lona sarau sinbirabadi apamba thabak thoram pumnamak laina pangthokpa ngamgani hairamlaga Devendra Singh chatkhe namit adudagi hauna Kumudini Maharani na Navin Singh ga lona wa tanaduna Narsingha hatnaba sarau sinduna leikhe namit khudingi numidang wairam Sandhya Gauri matamda ningthemsa Navin Singh na chusang ama khudai phibum na yomlaga phinungda puduna Narsingha na seva chatliba Sri Vrindavan Chandra khurumba chatli Navin Singh na phinungda chusang puribasi thongakliba sifai Singh na numit khudingi hangdoktuna yengbada chusangni khangladuna lai khurumba thajali asumna numit khudingi chusang phina yomlaga phinungda puduna lai khurumliba karigino hangbada panjina chusang ama mi uhandana puraklaga Sri Vrindavan Chandra da numit khudingi katlabadi aigida sa langpham phattaba kokani takpibadagi
susang laida katnaba purakpani khumki. Asumna susang amamam khudaina yelaga pinungda puduna Sri Vrindavan Chandra kurumbasi thani phajalaklabada thongagliba sifai sing adusu nongma nongmagi komthorakle. Mamai thangdani Navin Singhna pinungda susang purakpadu yenglaktre. Mana pinungda susang pubadu yenglaktrabada nongmadi Navin Singhna susangi mahutta tangsang ama tangkoktagi tangton phawba sectionna phina yomsillaga susang saduna pinungda puraklaga Sri Vrindavan Chandragi mandir tamna lai kurumba changlakle. Namitado waksingi nipani panba thangja oibana Sri Vrindavan Chandragi mandirda Srimad Bhagavat taba loiraduna nungthil pung manga taba matamda Narasinghana laimangda dandavot tana kurumlingaida Navin Singhna pinungda purakliba tangsang adu lautoklaga thuna yangna changsillaktuna Narasinghagi mga kakkadabagi thang adu haitharakpada Narasinghana hogatkadabagi makok kangkhalakpada haifet uhauduna long na mangak leithokpada mangaktadi pandana magi oi thangba pambom maruda thang na yale. Narasinghana Navin halo lauraklabada Navin Singh tangsang adu pairaga sekpan wang malana chonggadabagi sekpan tana selakpada Narasinghau ngak seliba sipai thawal athokpamdagi khumbong thokchauna tanaraga nongmai kundana phuduna hatokle. Navin Singh sire pau tabada mangjauna na thaurang tawduna leiraba kumudini maharani Majai Ibomcha Chandra kriti puraga Balaram Pausel tulina ha thangal ko loinana konung thadoktuna chen khiba numit asi Kristapta 1994 January gi tang 18 thangjani thangi chaina kholna ngahak gyan manglubadu hanjelakpada yeknabana ningthau khubam mungadabagi landarakpani khaladuna aidi sihaudre pari Ibomcha Chandra kriti bu yeknabagi makhutta takhrabra haina manai thaduna yanghanbada Pataima Maharani na puduna chatkre pau tabada Narasingha mathwai nungairamde sifai thaduna koithi thianbada thiba phangdraduna halakle. Kumudini Maharani na manai singaloina na chelakpana lamangdong yaurabada mafam maduda ahing leklaga ayuk anganbada loibi chinglon lana awa pothaba leitana leptana lakpana Kristapta 1994 February gi tang ahumgi numidang wairamda kasarda thumki. Nongalaga kasargi superintendent Captain Lens ki manakta satuna maitai ningthau Gambir Singh na pokpa masanupa Chandra kritini aina kumudini Maharani ni haina saktaklabada makhoi matik chaba leifamna chingba sinlanglaga haveldar amana lusinglaga Sifai kangbu amabu Chandra kriti amadi mamai be mabu ngak senaba thambirame. Narasinghana Maitrabakta leiriba political agent Captain George Gordon the khanghan badanatana kasar amasung Dhaka da leiba agent Sahib Singh mafam dasu sithi iraga mi thaduna khanghale. Warolde Yamung Gambir Singh Maharaj na poklamba Chandra kriti kauba ichanupa ado Mama ibe ma Maharani galoinana maitai laibak thadoktuna chen khre. Karigumba mafam aduda laklabadi sahibna fajin biduna section na thambio. Matik charaba matamda maitai laibak kining thau oigadabani haina iduna pirak pasithi edu phangbada kasargi superintendent na Chandra kriti bu puraga sifai singna section na ngak senduna matom ta tongana thamki. Mama macha phawuna hankidre. Pikliba asagi masak uba phanglaktrabada mama kaina revi sanbigum kumudini Maharani do masagi maina makhol thokna kappadi kapngamda thamoi nungda omchaknaba awaba maichak to khangduna manai singaloinana chafam thakpham khangdana kasar lebakta wana punsi lenki kasargi superintendent na thokliba thodok adugi paudo Bengal sarkar da khanghalami Matam masimaktada Maharani Kumudini so Bengal Sarkar da sithi iduna haijarami. Sithi gi marolde Nongma numidang wairamda Jobraj Narasinghavo thangna thinduna hatle haiduna
Miam chenabado ubada Maitai Levakta Leiba Ezen Sahebna Kasar Tavalambi Yeng Basat Kiduna Leitabadagi Ehak Amadi Isanupa Sandrakriti Ningthem Pishakpo Nakpi Senbinaba Leitabana Lona Maitravak Tadoktuna Chelakpana Kasargi Superintendent Saheb Ki Manakta Changjafam Lauduna Leire British Sarkar Ki Matengna Ipari Chandrakriti Ningthem Pishakpo Maitai Levak Ki Ningthawe Hanbiyo Kasargi Superintendent Amadi Maharani Kumudini Anigi Pau Panglabada Bengal Gi Supreme Government na Kasargi Superintendent Lians Amasung Manipur Gi Political Agent Captain Charles Gordon da Thodok Adugi Mari Makong Thiraga Marik Chumba Pau Piraknaba Khanghalami Ningthem Pisak Chandrakriti na Mama Ibema Maisnam Kumudini Maharani Galoinana Kasar Lebakta Sien Kravada Jobras Oriba Narsinghana Kudakta Ningthau Oifam Thoklabasu Mahak Ningthau Oye Mapuk Ningda Khalamde Matam Maduda Ningthau Kubami Hova Ningthau Masa Singna Lan Horaktuna Lebak Kangkong Saiba Tare Haina Lebak Kipam Naiba Angam Mathau Singna Tattana Haijabadagi Chandrakriti na Satkraba Matung Numit Taramathoini Suba Kristapta Lising Magasanipan Nifumari Pairen gi Taramapani Pan Basagol Sen Numitki Ayuki Watakta Masagi Sahi Yankai Mathoi Suraba Narasinghana Maitai Lebaki Ningthaweraga Hobam Chanu Liklai Pokpibo Maharani Haptuna Lebak Ngak Pahoki Maharaj Nara Singh se Ngauram Saina Pokpa Bhadra Singh Nongsup Lamgai Ngamba Ningthem Khaba Haina Sukhangnaba Awalanda Sahi Taret Kontakpa Kristapta Lising Magasanipan Kunmarida Maitai Lebakta Ningthau Iramduna Loitongbam Chanu Pemalta Panaraga Pokpa Mazai Bungoni Jobras Amasung Senapati Pampuriba Manau Nupa Devendra Singh Asina Yangbam Chanu Patmatina Pokpani Makoyani Asi Mapati Naba Mamati Nadaba Machin Manauni Narasinghana Ningthau Evanomita Sri Govinda, Sri Jagannath, Sri Vrindavan Chandra Lai Ahumdo, Laisang Amatada Punnatham Laga Ladki. Narasinghana, Masanu Pabubon Sanabo, Wankairak Pahaptuna, Levaki Wayal Taudada Mating Panghalami. Mahakna, Ningthau Hekwebaga, Mayabong Gambir Singh na Palamba, Lang Thaval Konung Thadoktuna, Kristapta Lising Magasanipa Nifumari, Kalengi Taramapani Panmaning Thau Kabanumita. Kanglada Konung Hongjili Awalan Gaiduna Kuntak Lan Siduna Irudrava Zaitharol Kumbababo Pandit Thangjam Syampur Nada Sinaduna Pandit Taruk Kaloinana Amuk Iba Hoke Mahak Salanda Thaubatanatana Lebak Ngakpada Suhai Singba Brahman Vaisnav Ahlaman Buluna Tauba Laining Parai Chetpa Dharma Leibaning Thauni Mahakna Kangla Utra Mamangda Nongsani Saraga Kilami Chandrakriti na Maitravak Thadoktuna Chatkiba Numittagi Nefra Mezardi Thawai Nungaitaduna Konung Karakhidre Nongma Neprana Narasinghagi Manakta Sanglubada Mezar Nahakti Ningthem Pisak Leitaba Numittagi Konung Karaktabadu Naside Kari Ningsingaktuna Aiginakta Laklibano Haina Karem Navire Maharaj Nara Singhagi Wado Tabada Nepra Ikai Nungsiyanaduna Wamasit Amatanganglamdana Maru Luktuna Thoraklaga Sri Govindagi Laisang Mamangda Kurukudak Kunduna Makut Lonaraga Sri Govinda Ibungo Chandrakritibo Maitai Lebak Ningthau Se Mangamdre Mamakhay Nanaigi Irei Pakta Lei Kharoi Ibungona Nanaigi Pangal Thona Hapio Haina Kurum Lamlaga Mayumda Halakle Ahing Aduma Mayumda Lendona Matu Masasing da Cheksin na Paumen Naramlaga Chayom Puduna Loibi Chingon Mapalana Chandrakriti ki Khongol Lirakle Kasari Orabada Kumudini Maharani ki Laipam Hangduna Thirakpada Thengnare Pausol Balaram Thangal na Chingba Ubada Nepra Mathwai Nungaire Kumudini na Nepra Yenglaga Mezar
nahakna aigi nakta lakpadi Narsingha ningthauna ima isagi khongul liraga phaduna purau sana yathang puraktuna lakpra Neprana makhut lonaraga hangalai Ningthem pokpi Maharani Ibema Nanaina Narsingha Maharaj Kurumge Sananakta Satlubada Nangi Nabungo Laitaduna Aingonda Khanba Laklebra Hairakpa Maharaj Narsingha gi Karem Nabawangangdo Tabada Thawai Nungaiman Khidraduna Nazai Bungo gi Nakta Leiraga Ngamle Maitai Leibak Kining Thau Semge Ngamdaba Thokle Yaibi Thawai Thadoke Khandana Nazai Bungo Ningthem Pisaki Khongul Lijarakpani Nazai Bungo gi Chinglo Udaba Matam Kuire Sana Kuya Khada Nanai Neprana Amuktang Kurumjaba Yagadra Hanglakle Nepragi Wado Tabada Kumudini Maharani Wa Makha Tadana Maru Luktuna Lekre Mamita Leptana Sintharak Papirangdo Ubada Nepra Mezar Nungsa Thirakle Wa Makha Tana Hangbasu Ngamdre Kumudinina Mathwai Waduna Ngayhak Kapluraga Mezar Maitai Ningthau Narasinghana Chithi Piraktuna Kasargi Saheb Singhna Ningthem Pisak Ichabo Mamagi Naktagi Puduna Satkraga Atopa Mafam Amada Matom Tathamkre Sifai Singhna Chekchinna Ngak Senduna Thamkibana Mamaiga Nong Mata Unaba Phamkidre Piklebe Chaduna Matom Ta Kari Chaduna Maroli Rol Sukhangadaba Sifai Singhi Marakta Karamna Leramgadage Kallubada Wahavana Sarana Mata Saduna Ayuk Nungtil Numidang Kaktuna Kaptuna Leiribani Ningthem Pisaki Laifam Kanglabasu Maga Unage Hajabasu Saheb Singna Yabide Kumudini Maharani Wado Tabada Nepra Meza Nayhak Maru Luktuna Wakal Toktana Leiki Tekhau Ningthauna Ana Layong Kangdana Narabada Leibak Kayadagi Maiba Kaviras Kauduna Layang Hanbada Anaba Pavangam Latravada Narsingha Maharaj Ta Haijarak Padagi Ningthauna Langonjam Hemo Singh Maibabu Tekhau Leibak Ta Tharami Tekhau Leibak Ta Hemo Singhna Tha Taruk Leiduna Layang Bada Naba Paraduna Tekhau Ningthauna Mathwai Nungairaduna Samu Mayana Saba Pajaraba Samjet Anikak Maitai Ningthauda Kudol Pot Oina Pirakhi Hemo Singh Maibadana Awamal Oina Sanarupa Purit Sanarik Pareng Piraga Samu Tonghanduna Maitai Leibak Tana Thinbire Mahak Thatta Samu Kaya Parame Kai Sawom Okna Singba Tamthiraba Lamsa Kaya Su Halame Narsingha Maharajna Leibak Mara Tapna Sahi Manga Chupna Palaklava Kristapta Lising Amaga Sanipan ni Humapan Pairengi Kun Mangani Pan Malaybag Pokpanamitta Kasada Leiba Ningthau Macha Melei Khomba Chiba Amasung Koizam Taba Ahumna Ningthau Kubam Mungadabagi Landarakle Pau Sana Konung Latung Lere Langi Pau Setabada Manaw Ibungo Zobaras Devendra Singh Nalu Singh Laga Laitonjam Menjar Hirom Menjar Konsam Menjar Ahumna Maitai Lanmi Tengol Achoba Puraga Lan Ngak Pathore Sana Konungdana Maharaj Pukannaba Top Mapal Chingthoktuna Kanglagya Koibada Ngaktuna Leikre Ningthem Cha Ahumna Lusing Laga Landarak Palanmi Sing Aduna Barak Ture Lalaga Awang Pangna Chatlaga Leiba Langa Hokunda Lanban Saduna Leire Pawasi Hek Pangbaga Loitam Menjar Ningthaujam Poila Anina Lusing Laga Maitai Lanmi Kharaga Ching Tamna Karakle Hiro Menjar Konsam Menjar Anina Lusingba Lanmina Senjam Kunong Yongna Sangsille Manaw Ibungo Devendra Singhna Kori Kunda Lanban Saduna Leire Lanjaba Thorakpa Yeknabagi Lanmi Anikak Nongmaina Kaptuna Hale Anina Lanpawaina Phare Langa Hauga Loitam Menjarga Akan Malan Tengnaringaida Kasargi Ningthem Cha Ahumna Lusing Laga Lanmi Singado Maikai Salai Kangdana Kaiduna Chenaki Ningthem Cha Chibana Awatana Chenge Honabada Maitai Lanmina Tanaraga Nongmaina Kaptuna Hale Melei Kombana
Nongchup Maikei Onduna, Kashartana Chenge Honavada, Maitei Lanmina Tanaduna Lamakang the Hale. Quijam Tamade, Pumlo the Hale, Lanmi Tarataret Pare. Narasingha Maharajna, Levak Mara Tapna, Sahi Taret Ningtho in a Palam Laga, Masagi Sahi, Yankai Nipan Suba, Kristapali Singamagazani Pan Yankai, Sajibu Kunipani Pan by Yumsakai Sagi, Nongan Gadava, Pungahum Walingaida, Nongaki.